Bharat hakotor yokmani bisi 75 lai thangwibo tabukbo Tiprasarok ration card se manya kho. Tabukbo Tiprasa kamio nwngjaknai twi kaham sogwiya kho. Tabukbo lama kaham sogwiya kho. Kami khamani wngya phano rasani se phano kwbang bisi kawi thangkha. Tabukbo a kamio luku adong hinjaknairok sogwi se manya kho. Sogwiya kho MLA khoroksa phano. Abo haino kaisa Tiprasa kamini koktwma kasai phaikha. 48 Karamchara Bidhan Sabha amchaini bisingo khopjaknai Kanchanchara ADC village amchaini Bir Bahadur kamini. Swkango chwng Bir Bahadur kamini lukurokni kokno khwna horya. Saimanya Bir Bahadur kamio Tiprasarok twini biyal, lamani biyal wngwi tongmani koktwmarok. Phiyaba a koktwmarokno khwnaui puila a kamio khoroksa MLA wngwi sogwikha 48 Karamchara Bidhan Sabha amchaini borom gwnang Paul Dangsu. Rasa bisi kwcham kamio thangwi twi kwrwi, lama kwrwi, chwng pherang kwrwi, ration card kwrwi wngwi birman manwi tongmani koktwmano nugwi uanajakha borom gwnang MLA Paul Dangsu. Haste tei kendro haphangni kwbangmano juda juda scheme tongo. Har Ghar Jal, Ghar Ghar Bijli, Pradhan Mantri Awas Yojana rok hwnwi kwbangma tang bwtang najak tongphano a Bir Bahadur kamio sogwiya haphangni a seprok. Bir Bahadur kamio wngya phano 70 Tiprasa nukhungrok tonglaijao. Phiyaba tabukbo Bharat hakotor yokmani bisi 7 kai thangwibo chwng pherangni sep, lama, twi tai ration ni seprok manya wngwi birmano tongwi tonglaijao. Kami khamani rasa bisi lai thangwi puila khoroksa MLA no kamio nugwi kha sajakmani kokrok salaikha kamini okra chakrarok. Nainaidi chini o koktwma. Hamnai. Bari khe khakchang ha. Joto si bo swkang swkango, oto bosor durgo dino chwng tongwi rogo tongmo 20-22 bosor, 25 bosor phano kaha. Aro bisingo MLA pho ksung ksung no bachale thangkha. Chwng joy jukto pho khemano. Abo se aini bwsale brekhe tong, brekhe cha, nok huk le tma wng pai phi tong ha. Twi ho le brekhe wng phi ha. Lama kwima le brekhe ye hinlai pai phi tong ja ha. Hiye goino maino khe phai ya khe se ong tong ba o, ang ba ta o khe tini yo bo chini Mothani dolni no chwng joy jukto kheye phai phijaha bungle bini mukoi bai thang bai kheno, bini yakung bai khe phai no chwngno bura burchuk tini chwrai khnai ana bancha jotono nai phaiye tini lama koima, twi ho osubida wngmo, nok huk porihari wngmo, abono bung mukoi saikat khiye naiphaiye wngha. Hai kheno wngphi tongya khe tma chini jati le hiye bung phono nuk pho nukna ha, si pho sina ha, chong phono ma chong nang khna. Ang phono saphimo ba. Wng ba we, khe tini kwrwng we chwng joto baklai kwrwi, tuklai kwrwi elaka ni borok bai pho tonglaimo bisingo para le chwng baluk phaimo le. Puila o je swngmung ma nung abo chini MLA saheb thio nong kma kma demand khe ha, kma kma sai rw ha borok sa sai khe. Abo khe prothom ek number khe lama no chwngno riphigra di hiye ma sai rw-o. Hinkhe bung pho ang chongnai, ang bole samung tangnai hino bung pho hinphijaha. Khe khakchangno ma tongbo. Hinkhe aboni khe khe twi. Twi no pho bung nijer mukoi bai thang bai khe se thang khlai kha se nai kha ye. Chwng bono kaham khe khetma nango, bo buino bo Birbadur para le osubida nong pai tongo hino bung pho nukkhaknani hiye thang khlai ye tongba. Do. Nuk pho nuk binai. Hingke bo para le sa bosoro kaha no bo Birbadur para hinma bo si bo para le ang tongya khosnoi. Chwng Sophaya khosnwi swkang chini para wng tongmo ba. Bwsa bosor kaha emne? Kom se kom 130 bosor ka tongnai songnai. Bo para? Bo para. Hwnkhe 130 bosor pore o tini no first time chini, bo chini 48 Koromsora ni MLA, Mothani MLA. Bono tini no first naiphaimo hane. First MLA chini para o kaphai phinai khe bo Mothani ta tini ono kaphaiye chwng bai kok malama salaiye, dabi dasa tini ration card kwrwima, twi kwrwima, lama kwrwima, nok kwrwima, ban kwrwima, abono. Tre maha chubo chini bo ta tini ro phainai phainai chini MLA. Ni ma se ration card se ekdo se kwrwi kho. Akhe se ong tong somisa. Ong ba we nao sorkar ba nai kaham khe nainang di, kaham khe khnanang di. Ong ba we nao no ang khulumma se ma sao, ka we sam se, ong ba we chini para le, tong runga phong khna se, para khong thamo khong ha phong nong khna. Are hing pho, chwng pho chwngno sadharon se, chwng pho vote ri tong le, mang chwngno ba ration card twi tong ya yang tong nami. Ubo rang tong nai 10,000 ri mai khe, matang khe phi ya nang kha, 10,000 ang trok cash ri mai khe, ontor ri si khe ya khe ha. Ta bo BJP sorkar ni sak o, akhe song tongo. Ong ba we chwng le jonosadharon thangni bukti lama bai chwng thangnai. Kaham khe chwngno pho nai phi sidi. Ong ba we lama no ridi chwngno bo ration swi bo bumani obo mai kwcham rok pho slep ni nang le nosto pai ha. Abo xerox khen chu yang ha. Akhe se somoi thango. Ong ba we no mam phata kuk kuk tini, no le boyos le kong na rung kho buddhi chwrai kroi, bidya bu chwrai kroi, buddhi bu bura kroi hinde. Ong tong ba we chwng le opiya joto thang bu sa bu khnari mani bu kroi da kha khe. Boro bo gotho ba bo tini, obo chairman hano sa ba, obo member hano sa bu. Goino maino khe ya khe. Chwng le thangthai lama se twi. Tini tini ration card twi ma di para o pho 15-16 khan ka kho. Akhe se somoi sa kho. Bo be. Ekta ration card no dui family rok. Ration card ni bagwi nang daito last di. Ta nini mung khe ma wngkha? Ang le Bir Bahadur no. Oh. Khe mo kami ni mung khe? Kami ni mung pho Bir Bahadur no. Oh, bo kami le msa kwcham dong phana? Omo cham na betha, onek se amo le thaiphang phanthao wngkho, thaiphang thaiphang pho betha tor pai bura wng pai tha. Nong bo le i Kanchanchora bisi kwlaio? Kanchanchora no. Oh. Nong le ma ma osubida tongmi? Ake osubida le khe tre bo tma current bo kwrwi, lama bo kwrwi. Khe tre twi hon bo pho sa osubida tongo. Hwnkhe tre main besi ba osubida wngmo khe chini bo lama kwrwini karono. Tma wngphini hinkhe kono somoi bwrwi chwrai delivery de wngha tma de wngha wngni ma somoi rok pho. Bipot apot lama rok o gari manya tma ya khiye wnglaiye ekbar bakhlai basa khiye rugi sugi rok pho lama rok se kono somoi thwi phothamo tongo chini. Abdi khangmi khe bo ake lama kwima rok bo tma khe ba manya wng tong ha. Chwng bo muha buju bo siya, boro thang khe mayo hin bo sa bo chi bo lamaya. Khe solar pho kwrwi hin hor pho no tong pai ha chwng la. Taksa nong o kami o kuno montri MLA rok phai naiphimo de tong? Naiphaimo kwrwi kho. Khe tini ole phai ha thik no. Bo chini ake raja ni chwng pho joto se bo bwskang bo lai thani ma le cholo paltai hiye hinlai biye kun bo raja no ma khelai muya de. He abore hiye chwng pho no joto mo thakiye. Jepho waiha le chini raja se phai ha ba, chini mma mpha se phai ha ba hiye no bono rijami. Khe rija khe aaj porjonto mane bung pho bondo de khe wngma tora ha ta o tini o bung phai ha le khe. Phai khe chwngno te sasu je moha bebosta rok ar khe tongnai ar khe chanai ma tini lama koima rok ma rok pho bung bebosta khe sanang nai nai chwngno. Hwnkhe nwng le tini je chini 48 Koromsora ni nini pho MLA, chini pho MLA, borom gwnang sir Paul Dangsu phaimo le nini kha le bre ma tongja? Ako khusi wngma na khe khe chwng aswk ma chaya ma nungya oba odin tini lama kwrwi, koima kwrwi, hor kwrwi, twi kwrwi khe chwng bolong mukhra de khe ma tongmo jaga se bung phaiwi se chini MLA phaiwi se chwngno naiphai rao hwnkhe ba. Chwng pho emne thu tongmo bahcha amde khe ma tong sauphi raha na koi. Khe aske se hotano bung tre tma rok le sai chwngno suk subida tongnai chanma sakhuina no le chwng pho khnaya kho ba siya kho. Khe jokhon ta o to phai ha thik no chwng jemon ta o khe bini thing o je bukti de khnanai abono se khnalai naigra na. Da, hambai do.